Саран ошсо ютась эрзянь мокшонь раськень регионъютконь общественной вейсэндявксонь исполкомонь промксось. Пурнавозтнень ютксольть Российской Федерациянь кавксо регионтнэстэ национально-культурной автономиянь прявт, региононок содыйть, тонавтыцят, сёрмадыцят, журналистт. Вастовомасонть кортамось мольсь те иень цётамотнеде, сыця иес арсематнеде. Весемеде домкасто молиця репортажсонок. Панжизе промксонть эрзянь ды мокшонь раськень регионъютконь общественной вейсэндявксонь прявтось Юрий Мишанин. Сон тейсь 28 иестэнть ютавтозь вастовоматнень коряс домка доклад. Исполкомось важодсь иес анокстазь программанть коряс, ютавтнесь выездной заседаният кода региононь районтнэсэ, истя лия регионтнэсэ. Меельце промксось алтазель демографиянтень. Те темась меельце иетнень перть кирдеви Российской Федерациянь президентэнть вановтонзо ало. Сонзэ коряс стакачитне кандовить Мордовиянтеньгак. Основной вопрос повестки дня. Мы будем рассматривать проблемы, демографические проблемы мордовского этноса в контексте, конечно, общероссийских демографических проблем. Вот. И не только рассматривать, но и искать пути решения. Главная наша задача, она всегда перед нами. Не просто огульно что-то говорить, может быть, даже все где-то плохо, но искать пути решения. Предложим на рассмотрение исполкома те меры, которые, я уверен, могут как-то повлиять на улучшение ситуации. Конечно, в целом мы не решим демографические проблемы. Это проблема глобальная. Эрзянь мокшонь раськень ёмамодо, демографиянь стакачитнеде кортась социологиянь докторось Леонид Савинов. Кода невти шкась, эрьва ие аламолгады минек раськесь, тувталтнэде зярыя. Сындест истя жо кортазельть те вастовомасонть. 29 иестэ эрзятне мокшотне одс вастовить Мордовиянь прявтошсо сисемеце инекужосо. Тенень анокстамотнень исполкомось ушодызе уш ней. Очень неплохо по сравнению, скажем, с другими республиками, народами. Это мы видим. Вот недавно на Совете АФУН смотрели, обсуждали. У нас обстоят дела в целом с преподаванием родных языков в школах города Саранска и республики. Это мы признаем, и это надо признать. Несмотря на все трудности, сложности, может быть, недостатки, но во всех школах, и мы знаем в этом плане и позиция, и руководство, и города, городского управления образованием, и в целом города. Это все идет. Инекужонтень анокстамодо башка сыця иестэ исполкомось поладсы важодеманть сеть регионтнэнь марто, косо эрить эрзят мокшот. 20 иестэ Россиясо карми ютамо эрицятнень сёрмадстомась. Тень мельсэ кирдезь, республикасонок юты «Моя родословная» од ломанень тонавтомань проектэсь. Теде башка, 29 иестэ исполкомось арси тешкстамс минек просветительтнень Авксентий Юртовнень ды Макар Евсевьевнень алтавиця покшчитнень. Елена Полшкова, Андрей Климантьев, Кулят.